Nunaannakkut angallatigineqarsinnaasut UTV-t ilaaffigalugit Sisimiuniit Kangerluarsuk Tulliup qinnguata sissaanukarniarluta ingerlaarujoorpugut 2025-mi aggustip naajartornerani silagissorsuusoq. Aqqutigaarput Sisimiuniit Kangerlussuup tungaanut ATV-nut aqqusiaq nutaaq. Aqqusiaq 160 kilometerit missaanni isorartussusilik Sisimiut Kangerlussuullu akornanniippoq. 2025-milu aasaanerani juuli qiteqqussimalaalereersoq pisortatigoortumik atoqqaartinneqarpoq. Malugisinnaavarput innuttaasuninngaanniit assorujussuaq tapersersorneqartoq, tassa ammaanersiorpugut nalunaaqutaq pingasunut, inuit amerlasuut suli suligaluartut, taamaakkaluartoq inuppajorujussuit peqataanerisigut takusinnaavarput innuttaasunik assut tapersersorneqartoq. Atoqqaartitsisoqarnerani innuttaasut najuupput, kingornalu aqqut ATV-nik, UTV-nik assigisaannillu ingerlaarfigineqarpoq Qerrortusormiut Majoriaata tungaanut, tamaanngaanniillu Kangerluarsuk Tulliup qinngua tamarmi takuneqarsinnaavoq. Atoqqaartinneqarneraniit qaammat ataaseq sinnerlugu ingerlareersoq aqqusiakkut kangimut ingerlaarnitsinni angallassisoraarput Qeqqata Kommuniani borgmesteri Malik Berthelsen oqaluttuuppaatigullu nunakkut aqqusiortoqarnissaanik siunertaasut ilagilluinnarsimagaat nunatta qeqqani takornariarfiusinnaasumik pilersitsinissaq. Nunani allani angalasartut aamma namminneerlutik isiminik takusareerpaat aqquserngit namminneq nunap takusassaqqissuutaanut qanoq pingaaruteqartiginersut tikikkuminarsaanermut. Assersuutigiinnarlugu Islandimi imaluunniit Østrigimi Italiamiluunniit takusassaqqissuutitik ila aqqusiniornikkut nunarsuarmioqatiminnut aningaasarsiorfissatut nittarsaattarpaat, taavalu una aqqusineq aamma tassa taamaappoq. Tassa takornarissat nunatsinnukartarput pinngortitaq misigiartorlugu, taavalu pinngortitap tikikkuminarnerulerneranut una ATV-nut aqqut tapertaasussaavoq. Assersuutigiinnarlugu ila aqqutaani isikkivippassuaqarpoq pitsaasunik, taserpassuaqarpoq, taava aqqutaani soorlu qajartuarnernik, cykelernernik, arlaannik tassa periarfissanik ammaassisussaavoq nunatsinni immaqa allanik periarfissaavallaanngikkaluartunik. Tassa Kalaallit Nunaata assinga qiviaraanni tassa Sisimiut Kangerlussuullu akornanni nunataq taannaavoq sermersuarmik qallersimaneqanngitsumik nunataqarnerpaasoq. Taamaammat nuna taanna atorluarusukkipput takornariartitsinermi ineriartortitsinermi. Aqqusineq atoqqaartinneqareeraluarluni suli suliarineqartoq angallanneqarnitsinni paasivarput. Takusinnaavarsi massakkut aqqusinniortut ukua maskiinaat maanga killipput, taava nangittussaavaat tassa kangimut ingerlaqqittussaapput. Taava una kangimut ingerlaqqilaarluni qummukariaa taanna qummukajaajugami sivingalaartoq, taavalu ukiukkut tappinnga sermertarluni, taava snescooterinik ingammik imaluunniit umimmannik kalitaqarluni aqqutigalugu ulorianarsinnaasarluni. Aamma ukiukkut suli una sikusimatinnagu umimmanniarnik Kangerlussuarmi aallartikkaangat tappikuunaartaramik, taanna snescooterertunut aamma qinngarnartarami, qinngarnartortaa, tassa taanna massakkut tullinnguullugu suliarisussaavaat, taamaammat neriuppugut torrallassagaat iluatsissasut aamma. Naatsorsuutigivaat aasaq manna Kangerluarsuup qinnguanut apuutissallutik, taava aappaagu nerummaq iluarsartuullugu nanginneqassasoq. ATV-nut aqqusinniortoqarnissaanik pilersaaruteqartoqalermalli eqqartorneqartarsimavoq aqqusernup aserfallatsaalisarnissaa pinngitsoorani akeqartarumaartoq. Maannalu piviusunngoreermat aqqutigineqartalereerlunilu ukiut tamaasa aserfallatsaalineqartarnissaa iluarsartuunneqartarnissaalu pisarumaartoq Malik Berthelsen oqarpoq. Sunaluunniit piviusunngortitaq piviusunngortinneqaraangamik kingusinnerusukkut aserfallatsaaliinermut aningaasaliiffigineqartuaannartussaavoq. Illoqarfimmiugaluarpat, nunaannarmiugaluarpat, aamma aqqusiniunngikkaluarpalluunniit soorlu arlaat kommunit sanatitai meeqqeriviuppat arlaajugaluarpalluunniit aamma aserfallatsaalineqarnissaa aningaasaliisoqartuaannartussaavoq, aamma aqqusineq taamaappoq. Kisianni tassa nalunngilarput oqaatigereerikkattut iluarsaatassaqartaqartoq nalunngilarput, taamaammat aamma ukiuni tulliuttuni ukiumut 1 millionit immikkoortittarpagut aserfallatsaalineqarnissaanut, taamaammat massakkut iluarsartuussinerit ingerlanneqarput, taava neriuppugut aappaagu nerummaq suliaralugu aallartinneqassasoq. Tassa nerummaq isumarput malillugu iluarsaatassaanerpaavoq masarsoqarfiunera pissutigalugu, taamaammat taanna iluarsaanneqareeriarpat aqqutigiuminarnerulertussaavoq. Aatsaannguaq oqaatigisattut taakku ukiumut millionit immikkoortittakkagut atorlugit tassa pitsanngorsarneqarnissaat takorluugaavoq. Una Kangerlussuup tungaa iluarsartuullugu ingerlanneqareernikuugami aqqutigiuminarnerulernikuuvoq. Tassa taamanikkut ukioq immaqa siulleq tassa aallartereernerata kingorna ingerlavigigakku soorunami taamanikkut tassa isertugaanngilaq taanna iluarsaatassaa- soq Kisianni tamatuma kingorna Kangerlussuup nalaani iluarsartuunneqarnerata kingorna pitsaanerulernikuuvoq. Kangerlussuup Sisimiullu akornanni aqqusinniortoqarsinnaaneranik akuersissut 2020-mi Naalakkersuisunit tunniunneqareersorlu ukiuni tulliuttuni Kangerlussuarmiit aallartillugu aqqusinniortoqalerpoq 2024-milu oktobari aallartisimalaartoq immikkoortoq siulleq naammassineqarluni. Naammassineqartoq aqqutigineqartalermat atuisunit isornartorsiorneqartarpoq aqqutigiuminaatsortaqarpallaarnerarlugu imaluunniit allatut oqaatigalugu pitsaanngippallaarnerarlugu. Taamatut isornartorsiuisartut soorunami kommuniminngaanniit aamma immaqa maluginiartarsimassavasi. Aap, soorunami aamma erseqqissassallugu pingaaruteqarpoq una aqqusinivittut sanaajunngilaq, kisianni nunaannarmi ATV-nut UTV-nulluunniit aqqusinertut sanaajuvoq. Erseqqissassallugu pingaaruteqarpoq aqqusinivittut illoqarfimmi aqqusinnioraangami soorlu immerlugutullusooq aqqusinniaanngilaq, nuna atorlugu ila aqqutaani ajoqutaasinnaasut piiarlugit aqqutigiuminarsarlugu suliaavoq, taamaammat ilaatigut tupinnanngitsumik tingalukaarpoq. Aqqusinivittut immerlugu sanaajunngimmat oqartoqarsinnaanngilaq aqqusineq kuugussaasoq, pissutigalugu kuugussaasussaqannginnami. Kisianni soorunami una siallaqattaartarnerani aqqutaata ilaa ingammik maralloqarnerusup nalaa taakkua maggunnarsinnaapput. Sisimiuniit Kangerlussuarmut ATV-nik ingerlaffigineqarsinnaanngormat amerlasuut ingerlaarfigereersimalerpaat. Aggustilu aallartisimalaalereersoq Nivi kammalaatinilu marluullutik Kangerlussualiarput. Qilanaarinikuullugu ammarnissaa ammaqqammiinnartoq. Feriariarluta aallarpugut. Sermersualiarniarluta ATV-nik Sisimiuninngaanniit. ATV marluk immikkut. Tassa eqqissivilluta ingerlaarujoorpugut. Nuannisarniarluta. Tuaviorata. Pilersaarusiorpallaanngilagut. Kisimi apuunnissarput. Maanngaanniit aallaratta ualik suliffitsinni isoraareerluta. Taava neriukkaluaratta nerummat inoqassanngitsoq. Taarsereersoq nerummamut apuukkatta aamma inulik. Ingerlaqqittariaqarluta. Unnuaannarsuaq ingerlaarujoorpugut. Borgmesterip oqaatigereeraatut ATV-nut aqqusiaq aqqusinivittut sanaajunngilaq, Sisimiuniillu Kangerluarsuk Tulliup qinnguata tungaanut ingerlaarfigalugu tingalukaarnarpoq tammissarnarluni. Aqqusiniunngilaq, offroadiulaarpoq. Unamminalaarpoq, qasunarpoq aamma timimut. Aqqutaa tassa tammilukaarnarpoq. Tassami amerlasuut nalunngereerpaat una tingalukaarnartuusoq, kisianni aamma arlallit unnersiutigisarpaat imaasiallaannarlutik pinngortitamut nikissinnaalernertik assut nuannaralugu. Tassami aamma takusinnaavarsi ila umiatsiamik aatsaat orninneqartaraluarpoq manna illuaraqarfik. Umiatsianngikkaluarluta massakkut tikissinnaanngorparput, taamaallutik aamma innuttaasut angallateqanngitsut imaasiallaannarlutik pinngortitamukarsinnaalernerannik periarfissiivoq. Nuannersorujussuuvoq. Takilaarami. Taavalu qassit tiimerujussuaq tammissaarujoq, ingerlaarujoq. Sukkasuumeersinnaanatalu tammissaartorujussuugatta. Taava arriitsuaqqami taama tammissaarujoq qassit tiimi. Timimut malunnartarpoq. Taavalu qasunartorujussuulluni. Sisimiut eqqaa masarluunerugami tammissarnarnerulluni. Soorunami malugisinnaassassitut aqqutaa tingalukaarpoq, aamma tupinnanngilaq aningaasat taamaallaat 50 millioner, immaqa 55 millioner missaannaani atorlugit aqqusineq sananeqarnikuuvoq, taamaattumik naatsorsuutigineqarsinnaanngilaq 55 millioniinnaat atorlugit aqqusinivittut isikkulimmik taama isorartutigisumik sanasoqarnissaa. Taamaammat ATV-nut aqqut tassa nunaannarmi aqqusinertut ippoq, illoqarfimmi aqqusinertut ittuunngilaq, taamaammat tupinnanngitsumik aqqutaa ilaa tingalukaarpoq. Qasusarpugut kisianni aamma nuannisaqaagut pinngortitarsuaq kusanarnermik ingerlaffigisarput. Taava imaattumik luksussutsimik unnuivugut. Tuavianngivilluta. Taava innajuittumik sineriarluta iteratta aamma silagissuaq. Ualertut aatsaat Kangerlussuarmut aallarpugut. Nerummami Kangerlussuaq tungaanut sinnera tamaat silagissiuinnaavilluta Kangerlussualiarujoorpugut. Aqqutiginnerpaagorta. Tuttunillu ulikkaarluni. Tuttorpassuit immaqa 300 sinnerlugit takuagut. Qimaassanatillu. ATV aaliikkumasoq. qanittuaraasarlutik. ATV ersiginngilaat. Sisimiut Kangerlussuullu akornanni nuna annertuujummat ATV-rtunut assigisaanillu motorilinnik ingerlaartunut isumannaallisaaneq pingaaruteqarpoq. Taamaammallu aqqutaa naleqqersuusersorneqarsimavoq. Iluartorujussuuvoq aqqutaa tamaat imaattoqarami. Stolpit taava tammarnaviarnata. Aqqusinertaa ersigunnaatallakkaangat tassa taakku maliinnartarpagut. Taavalu taarsigaangat qaammartarlutik aamma qulligut iluaqutigalugit. Aqqusineq aqqusiniviunnginnami sumiiffiit ilaanni maralloqartartoq eqqaaneqareerpoq. Misiliisimasullu ilaasa maralloqarfiit aqqusaartarsimavaat. Magguttorpassuusimagami kisianni magguffissat imaattarami marallorujussuaq. Taamaanaalaaraanni ajorneq ajorpoq. Nivi oqarpoq kammalaatinilu ATV-ramik marluinnaagaluarlutik sillimaniarneq pissutigalugu tamarmik immikkut ATV-qarlutik ingerlaarujoorsimallutik. Marluusariaqarami ataaseq maggussappat aappaata sunniassagamiuk toqqissisimanarnerugami. Maskiina aappaa sequmiippat suli ataatsimik peqarluni. Nivi kammalaatinilu Kangerlussuup tungaanut nuannisakutsoorsimapput. Unnuakkut tikikkatta sineqqaarpugut aqaguani sermersualiarpoq. Borgmesteri aamma isumaqarpoq aqqusineq nunanit allaneersunit cykeleriartarfissatut periarfissaalluartoq. Ukiuni kingullerni immaqa nunarsuaq tamakkerlugu timersuutigaluni sulinngiffeqarneq, feriartarneq atugaaleraluttuinnarpoq, taamaammat aamma nunatsinni taamatut cykelerluni feriarnissamut una nutaamik periarfissiisussaavoq. Assersuutigiinnarlugu Italiamiikkatta imaluunniit Østrigimiikkatta takusarpagut inuppassuarujussuit cykeleriartorlutik feriakaasut, taamaammat aamma una sermersuarminngaanniit Sisimiunut cykeliutigaluni feriarnissamut periarfissiisussaavoq. Taanna isumaqarpunga periarfissagissaartoq assut. Taavalu nunatsinni neqeroorut nutaaq taamaalluni piviusunngorsinnaasoq. Periarfissanik ammaavoq. Ukua turistit eqqarsaatigalugit nunarsuarmioqatigut cykelerfigissaarsuisinnaasartumik tassa taamaattumik attartugassaateqartarput. Taavalu atorluarneqartarluni assut. Manna aamma taamatut periarfissaqalernera assut iluarpoq. Aamma soorunami uagut maani nunaqavissuusugut uagutsinnut iluaqutaangaatsiarpoq. Qerrortusormiut Majoriaanut Kangerluarsuk Tulliullu sissaanut ATV-nut aqqusiaq Niels Berthelsenip Tuutup cykkelinik innaallagiatortunik arlaleriarluni ingerlaarfigereersimavaa. Iluaqaaq aamma piffissaannikittuinnaq 30 kilometer ingerlaarfigalugu nuannerpoq. Sualummik pinngortitamut inuilaarsuarmukarluni taamatut. Soorunami sukkut tamaana ingerlaaraanni taakkua mountainbike ikiortisigalugit assut iluarpoq. Qummulluunniit sivingalaartukkut tassa aqquteqaraanni tassa ingerlarujoortoqarsinnaavoq. Taakkua innaallagiatorneri iluaqutigalugit tassa qanorsuaq sukkut ingerlajumagaanni. Ila ATV-ginnarlugu una periarfissiinnginnami aqqusineq tassa cykkelinit aamma periarfissaavoq, aamma massakkut Sisimiuni takussaalerami cykkelit batteritortut. Tassa takullattaartarpagut maanga apuuttut, taakkulu cykkelit isumaqarpunga assorujussuaq pilerinartut. Nukkiorpallaanngikkaluarluni, ilungersorujussuarpallaanngikkaluarlunilu maanga cykkelertoqarsinnaalerami cykkelinik taamaattunik. Soorunami aamma sungiusalaagassapput. Kisianni tassa iluarpoq taamatut aqqusinikkut ingerlaarluni e-mountainbikenik. Pitsassuuvoq. Cykkelit batterillit innaallagiatortullu Sisimiuniit Qerrortusormiut Majoriaanut utimullu Tuutup ingerlatigigaangamigit maluginiarsimavaa batterit naammaqqalaaginnartartut, oqaatigaali batterissamaaserluni takinerusumut ingerlaartoqarsinnaasoq. Cykkelit qassit 30 kilo tungaanerugamik taakkua batterit aamma oqimaaqutaalaarlutik. Massakkut boostereqartarami taava pissamaateqarlutik batterit, immaqa tamakkoqarani takinerusumik ingerlaartoqarsinnaagaluarpoq ajornaqutiginngikkitsoq. Nammineq aqunneqarsinnaavoq, gradit tallimaapput, taakkulu oqiliartortitsisullu taava ila una sukkanerpaajulluni Taava kisianni batteritornerulissaa tassaniikkuni qaffasissusaa. Taava appasittumiikkuni oqimaannerulaarluni. Ammukaraangama ilikkarpara batteri ima qamilaartarlugit. Taava batteri atuinnikinnerusarpoq batterimut iluaqutaalluni. Taava ammukajakkut pisariaqannginnami qamiinnartarlugu ajornaajarpoq. Cykelit innaallagiatortut timersuutitut taaneqarsinnaanersut apeqqusikujunneqartarsimasoq Tuutup tusartarsimavaa namminerlu misilinngikkallaramigit aamma taamatut eqqarsartarsimavoq. Ilaasa eqqarsaatigisarunaramikku snydernerusoq kisianni tassami salloqittaanerusoq kisianni taamaannginnami piviusoq. Uummatillernera ingerlaartarpoq. Soorunami suli timersorluni uummatillernera suli qaffasilluni. Isumaqarpunga nammineq misilikkaanni, nammineq paasisassaagami. Siullermik neqeroorfigineqaqqaarama eqqarsaraluarama, naamik, salloqittaaneruvoq kisianni taamaanngilaq. Timersorneruvoq aamma. Tuutup nammineq takusimallugu oqaluttuaraa nalunngisami 120 kilop tungaanut oqimaassusillip e-cykelit misilereerlugit taassuma timersornerulernissani soqutigilersimagaa. Taassuma nuannarilluinnarpaa imaattoq oqilisaataagami tassunga kisianni aamma timersorluni saniatigut. Piumassusiamut qaninnerulertitsisarami taamatut timersornissamut taakkua e-mountainbike eqqarsaatigalugit. Aqqusiaq UTV-nik ingerlaarfigerujoorlugu tingalukaarnarlunilu tammissarnarpoq. Cykelerfigalugumita qanoq ippa? Tassa cykelit apeqqutaalluinnarput ukua qeqqatigut sissanngusallit taavalu soorunami assakaassuatit saavatigut sissanngusallit iluaqutaangaatsiartaramik. Tammissaarnissamut annikillitsisarami tassa taakkua kangia eqqarsaatigalugu taakkua pitsassuupput. Nivi kammalaatinilu Kangerlussuarmiinnerminni Sermersuarmeeriarlutik Kangerlussuarmilu ullut marlussuit uninngariarlutik ATV-erlutik Sisimiunukaqqissimapput. Taava kisianni uterluta kalittagarput sequmikkami tassami tammissaarnermi boltit tamarmik katagarlutik. Tassani kalittagarput sequmeqattaarnikoq qilersoqattaarlutigu naggataatigut imatut paarillugu ATV-nik qulaani karsitaasassua imaattui illuaraunngasingisaanut oqimaannartariaqarlutik. Qujanartumik Innajuattup eqqaani taava ukioruajumaarparput snescootererluta. Uterassimi sila? Uteratta sila akunnattoq. Innajuattumut apuukkatta isinnaavilluta anorersuaq takkuppoq sialuk nittaalaq apooqqatarput. Taava silarlussiorujooq sineriarluta iteratta siallingajaasartoq kisianni ajunngitsoq. Kangerlussuarmiit Sisimiunut imaluunniit Sisimiuniit Kangerlussuarmut aasaanerani pisugiartoqartuartarsimavoq nunatsinneersut pingaartumillu nunanit allaneersut pisugiartarlutik. Pisuttartut aasaq manna takussaaqqipput, pisuttut assut atorluaraat. Kisianni pissangagivarput mittarfiup Kangerlussuarmiit Nuummut nuunneratigut pisuttartut amerlassusaannut qanoq sunniuteqarsimassanersoq. Kisianni soorlu ullumikkuinnaq takuagut inuit arfineq-pingasut Sisimiunut apuukkiartortut. Pisuffigineqartartoq taaguuteqartinneqarpoq Arctic Circle Trail pisugiartullu akiliisinneqartanngillat. Toqqaannartumik ukua pisunnerini aningaasarsiutaanngillat kisianni ukiut tamaasa 1000 sinnerlugit pisuttut nalunaarsorneqartaramik taava taakkua soorunami Kangerlussuarmi Sisimiunilu unnuisarput taamaammat unnuisarfinnut soorunami aningaasatigut iluaqutaasarput. Aqqusiaq sananeqanngikkallarmalli Sisimiut Kangerlussuullu akornanni nuna ukiuunerani qimusserfigineqarlunilu snescootererfigineqartuartarpoq aput manngertisimaleriaraangami aqqutigissaartarluni. Pingasoriarnikuuarput ukiukkut Kangerlussuarminngaanniit marloriarlugu taava Sisimiuninngaanniit ataasiarnikuuarput ukiukkut soorunami una snescooteriaqqutaat aqqutigineqarlualeraangami manissuinnanngortarami manngertillunilu ukiukkut aqqutigiuminarnerujussuuvoq. Manngersuinnanngoraangami suni tamarmi aqqutigiuminartorujussuusarpoq. Ukiunilu kingullerni ukiuunerani cykelerfigineqartarpoq cykelit assakaasui apummut naleqquttut atorneqartarlutik. Upernaakkut apumut manngerteruttornerani ukua fatbike assakaasut silittut, taakkununnga aamma ajornannginneruvoq taama oqaannaraanni pisariitsoraarsuuvoq. Qimussit aqqutaatigut ingerlaarfiusinnaakutsoorpoq. Kangerluarsuk Tulliup qinnguaniikkatta takusinnaavarput kangerluup sineriaani illuaraqartitertoq. Tamakkulu aasaanerani umiatsiamik ilailu ukiumi kangerluk sikusimaleraangat qimussimik snescooterinilluunniit orninneqartarput. Manna illuararpassuaqarpoq, mannalu nuannequtigivaa aasami ukiumiluunniit tikinneqarsinnaasarami. Taannalu pissutigalugu tassa imaasiallaannarluta illuaqqamukarsinnaagatta aamma umiatsianngikkaluarluta tassa qimussinik snescooterinik sisorarluniluunniit tikinneqarsinnaagami taavalu takusinnaasassitut isikkivik assorujussuaq nuannerluni tassa ullaakkut unnukkullu imaqatsoraangat taamatut nuannaarluta tipaatsulluta pilluarlutalu misigisimasarpugut aamma periarfissaqartilluta taamaammat weekend tamapajaavisa tassa illuaqqatsinukartarpugut aamma allat illuaraatillit maani taamaasiortarput. Uagut illuaraqaratta ikani akiatungaani weekend tamapajaasa massakkut ornittakkatsinni takusinnaavarput tassa taakanngaanniit qinngusersaarluta isiginnaartarpugut weekend tamaavisa maanga apuuttoqartarpoq arlalinnik ilai maani tupertarput, nuniattarput, imaluunniit aalisartut tassa isiginnaartarpugut ilaalu cykelinit apuuttarlutik. Takusinnaavarput assut atorluarneqartoq. Takusinnaasassitut ima qatsungasorujussuuvoq tassa qangali qajariartaarusuttaraluarpunga ullaakkut qajariartortalerniassaama kisianni kisimiillunga qunugisarakku kisianni illuaqqatta eqqaani massakkut allanik illuaraliortoqariarmat tassa neriuppunga aappaagu qajariartaassallunga. Sisimiut Kangerlussuullu akornanni biilimik angalaffigineqarsinnaasumik aqqusineqalernissaa ukiorpassuarni oqallisigineqartarsimavoq allaallumi qineqqusaarutigineqartuartarluni. Piviusunngortinniarnissaanulli aningaasat apeqqutaajuartarsimapput qanoq akeqassava kikkunnillu akilerneqassava ilailu ilanngullugit. Aqqusinivittup sananeqassagaluaruni aningaasat 100 millionikkaat aatsaat atorlugu sananeqarsinnaavoq. Taanna soorunami piviusunngortinneqassappat aningaasat pissarsiarineqaqqaartariaqarput. Aqqusinivinngorlugu sananeqassagaluarpat tassa takorluugaavoq ujaraaqqat sioqqat atorlugit aqqutigiuminarsarneqassasoq. Assersuutigiinnarlugu Qaqqatoqqami qanga Amerikkarmiut raadareqarfigisimasaanni taamatut aammami Kangerlussuarmi sermersuup tungaanut taamatut aqqusineq sanaajuvoq. Tassa takorluugaavoq taamatut sananeqassasoq aqqusinivinngortinneqassappat. Tassa Qaqqatoqqami aqqusineq ukiut 60 matuma siorna sanaajuvoq. Aammalu ukiut immaqa 40 matuma siorna Amerikkarmiut qimakkamikkuli attoqqinneqarnikuunngilaq. Taamaakkaluartoq ukiut tamaasa cykeleriarfigisaratsigu takusarparput aqqusineq qanoq pitsaatigisoq sanalluagaasimagaarmallu ukiut 40-ni aserfallatsaalineqanngikkaluarluni suli ullumikkut pitsassuarmik ingerlavigineqarsinnaasoq. Taamaammat neriuppugut siunissami aamma una taamatut isikkoqalerumaartoq. Qaqqatoqqami kajuttaratta aamma imaannaannginnami Qaqqatoqqamut apuunnitsinni angallatinanga apuuteqqaarluni taava una ammaammat taamatut periarfissamik assut iluarpoq. Angallatimmi angalaqqaanngikkaluarluni taamatut aqqusiniornera, cykelerfissatsialattut periarfissinnera assut iluarpoq. Anguniagaavoq aamma ukiorpassuarni taanna eqqartorneqartarnikuuvoq aqqusinivittup tassa ujaraaqqanik sioqqanik aqqusinivittup sananeqarnissaa massakkullu taanna Folketingimi ilaasortap Aajap anguniarpaa illersornissami isumaqatigiissut atorlugu aqqusinivittup sananeqarsinnaanissaa neriuttorujussuugaluarpugullu iluatsissinnaajumaartoq. Tassami Sisimiuni umiarsualivik sikuuni ajortoq taavalu Kangerlussuarmi mittarfik silap pissusaa eqqarsaatigalugu pitsaanerpaaq. Taakkua aqqusinermik atassuserneqarsinnaasuugunik isumaqarpugut pitsaasorujussuussasoq periarfissarpassuarnillu ammaassissasoq. ATV-nut aqqusiaq tammissarnartoqalaarlunilu tingalukaarnartaraluartoq Nivip kammalaataatalu anusinngorfigisimanngilaat. Nuanneqaaq. Anusinngorsimannginnatta qanittukkunni kammalaatigulluinnajuattuma unnuiartorpugut. Uagut ATV-erluta taakku UTV-erlutik. ATV-nut aqqut aqqusiniviunngikkaluartoq takornariartitsinernut misigisassarsiortitsinernullu innuttaasunit pilersitsivigineqarluni atorluarneqarsinnaajumaartoq Qeqqata Kommuniani borgmesteri Malik Berthelsen neriulluni oqarpoq. Neriuppunga uumap aqqusernup ammarneratigut kommunimi nunaqqatigut periarfissanik taamaattunik neqerooruteqarnissaminnut sapiiserlutik aallartitsiumaartut. Tassami aqqusineq iluatsissappat taava najugaqartut inuussutissarsiuteqartut neqeroorutinik pilersitsisariaqarput. Kisianni qujanartumik suliffeqarfiit ilaat assersuutigiinnarlugu cykelinnik ukua motorilinnik massakkut attartortitsisarlutik aallartipput, taava maluginiartarparput umiarsuit takornariartaatit tikikkaangata assut atorluarneqartartut. Taamaammat ukua cykelernermik nuannarisullit nunarsuarmioqatitsinnut periarfissaq pitsassuaq aana